Bana betu ba ku Tshikapa, muoyo wenu, muoyo kabidi. Eyowa, eyowa, tuasakidilayi, tuasakidila, tuasanka. Ndi ne disanka dia bungi dia kufika mwetu munuemu mu Tshikapa. Nudi bamanya ni wetu musangu wa ndekelu tuvua monangana diba dia campagne mu 2018. Ngumunulaya ni ndinya kuangata bukalenga, bukalenga mbobwe bungalu nabwe. Ditunga diyi, Ditunga diyi, mwamba bakaji, mwamba baluma, mwamba Tshikapa, dimukwamba bonsu. Tuasakidilayi. Ndimulwa wa kunwela mioyo, mioyo mivule. Kadi bangabanga wa mema kwela muyuki udi mulwa nawu. Ndibutwa kwanji kunwela twasakidila ni kululeja mwajinga mwa bana wanyi. Ajukila kulu alwa kunwela moyo. Ditunga moye! Moye kabidi! Twasakidila. Eyo twasakidila bana betu batatu ni bamamu nwamanya nwamanya angata ilutulu tukadi bamonana na mbwalu bwa disanka tena mutwani bana betu bakwabo bapeta njiu mwabe uto dindomba kudi Faites attention. Twasakidila bana betu wa mushindu udi bamuvukila eu moyi wa disanka menamena mema ngwadi kakutina ndambu bwa lumbujambani kachanganga tapukalenga bumvula ya bana betu tena mwanji kufika kwetu ndo ndinyulomba lusabwa bwa lwabu kajinu manya ni tikumunupenga to kimbwa ni mukunwela nyima to ani mununyoka to nwenu nudi bamanya mvita yetu ya konso eku tutu bakenga benangananga twetu bana bamwe na Kasai lelo eu twapeti liberté. Liberté wa kumona mushindu wa kwenza malu etu akuibaka ditunga dietu dia Grand Kasai. Imumanya bimpani nuvunudiela nkongu kwani président wa ikwembi katatwa musungula kadi président kavukula to moyi wenda majienda imesu enda avwanu kulujengu kukwalukayi nanga décision wa kulwa kunungwija wa chini konzweku chibumwaji kulwa to bana betu nudi bamanya bimpa ni ditunga dietu dia Kongo. Ikudinyoka kudi matunga kubabenda. Adi ubabikila mu français ni communauté internationale. Kongo katibuka bidini mulunda to. Pabuumba lokulwisha Kongo patuitwela lubila kakubunanga muntu bulwa kutusungilila to. Tuvumu imakenga. Batunyoka pambelu batunyoka munzubu. Ibu. Bidi bikengela ne tuanji kuluangana bikola bua kupingaja Kongo pa muaba wenda uyi pakala, bualu tudi ne ditunga dinene, ditunga didi mua kukoka matunga a bungi a mu Afrika. Bivua bikengela kuakuila Kongo, kuleja ne Kongo wa mungalata udi menamena wa mungalata. Pashisha Nzambi kutusamba, kutupa kabidi ne muanzu wa kulombola continent wetu wa Afrika. Nudi bamanya ne bana betu ba mu Afrika badi pabu ne malu a bungi mu Afrika mujima emu mudi bilumbu bia bungi, nangananga bilumbu bidi bitangila malu a terrorisme. Terrorisme wa muenza kudi bantu bena lukinu, bena moyi mubi, badi basua kushipa anu bakuabu tshianana nunku kakuyi bualu to. Bionso abi bivua bilomba ne nganji kubitangila, nganji kutangila mushindu wa kuluisha malu onso au, kumona mpindieu mua kuatshimuna, pashisha kulua kubanga mpindieu mudimu utubu balongolola konso eku wa kuibaka ditunga dia Kongo. Nudi bamanya kabidi se patudi tuya ku masungulangana uvu mu niveau wa Assemblée nationale, tshintu tshitu babikila coalition ne bana betu ba FCC. Bualu tuetu katuvu bakumbana mua kupeta majorité to, tetu kumvuangana ne bana betu ba FCC bua niveau tuenza tshintu tshimua, tumona mua kuya pamua bua kujula ditunga. Kadi mu midimu ya matuku onsu, mu nsombelu wetu ne bana betu abu, meme kulua kumona ni katuena ni mioyo imua to. Katuena ni susi umua wa bulongolodi to. Mema kutula diyi, kubikila bana, kubikila mwana wa mwena Kongo bwani we wikala témoin muna mudi bana betu benda bangela nu makalo mu makasa bwani tshikumbala to. Mema kutula diyi kwambila bana betu ba mu classe politique kajima bwani badi baswa kundonda bwa bwalu bwa kuibaka Kongo bandonda. Bobu kundonda tetu kwenza tshisumbu chetu tshitu babikila ni Union Sacrée. Union Sacrée objectif wenda mwani wanji kujikija mvita itatu ni makenga ibana betu baku est bamona matukonzwa. Vita hii ngano abidi ni mbatwela kuji bena muchima bena moyi mubi bivu bikengela bidi bikengela bana bonso ba mukongo wetu eu badisuika bamona mushindu wa kulwangana vita yayi. Katu ilekele dianu bana betu baku est do vita yi yetu bonso bwalu bobu batu chimuna kwaka ni balo toni mwetu munwemu toni ku Kinshasa. Donc tuikala bajumuka walu mvita yi mitukwata bonso walu bwibiji bunji mulomba mu Union Sacrée bwa kutangila majinga a peuple wetu wa Congo. Majinga yenu au majinga yenu malondesha Mushindu udi bantu ne bantu bafumina. Attention, attention, nuenzayi attention bana betu. Lekelayi kusakilangana, kanusakidianganyi to. Lekelayi kusakilangana muaba udi bamama, mudi bana, nuenza attention, kanulu kudiatangana. Alors, nsua kuleja bua se, nsua kuleja bua se, objectif muibidi wa Union Sacrée uvua kupepeja makenga a bantu. Ke bualu kayi ndi mundiangatshila meme nkayanyi njila bua kulua kumona muana ne muana wa mu Kongo. Ndi ngenda mu mbili yetu yonso bua kumvua meyi enu nenu bambetu ba mu Kongo, nungambila enu majinga adi tshinyi, enu makenga adi tshinyi, kumona mushindu wa kuajikija, kukumbaja majinga, kujikija makenga. Kadi bangabanga wa mema kunuteleja, ndi musua kuanji kunuambila bualu bua programu wetu utudi baluka buani tubanga mpindieu diluisha makenga, diluisha bupela bua budi butukuata mu Kongo, bupela bua kuenza bu bua mu Kongo, bualu muana wa muena Kongo kena mua kukenga to. Bulaba bwetu budi ne bubanji bua bungi, population wetu udi ne nsongaluma ya nsongu ne ya bakaji ya makanda, badi mua kuenza mudimu, kukuata mudimu, kuibaka ditunga. Bualu kayi ndi musua kunuambila bualu buimpa butamba bua programu wetu utudi balongolola, ututu bikila ni wa développement à la base. Tutuangata 145 territoires yetu ya mu Kongo mujima, tubapeshaka budget, tuteka bantu batatu ne bamamu bansonga bamona mushindu wa kulombola muntu ne muntu territoire wenda. Tutubanga didévelopper mpindieu ditunga dietu à partir wa ma territoire. Mumwani njini momoni mu territoire mutu twanji kubanga mwa kwasa, tubangila kwasa administration wa mwimpa udi mwa kuenza mudimu bimpa, kusombesha bantu bonsu bamona mushindu wa kuenzela peuple mudimu. Tutwela tubadi twa mbulamatadi bua kuleja ni mbulamatadi kena kabidi utatisha bantu. Attention, attention, ça fait dingungwa bowa be bandi munu mwana nwenda nusakilangana na ngwao. Enza ye attention bana be. Enza attention kwa lukumpale kudi China. Batu nusakilangana bakwa badi mwa kubuela mu China bibi. Ditunga diyi. Ditunga diyi. Bualu bua territoire, bua développement wa territoire, mumwani tudi basua kupesha bukalenga buya kudi peuple mpindieu. Bualu mu dilombola dia territoire, ninuikala pamue ne administrateur ni bena dienda bua kumona mushindu wa kujikija mpaji matatu ni ntatu idi mu mukati mwa territoire amu. Muntu amu mudi kabidi programme wa kuibaka lupitadi. Lupitadi kimbwani anu badi ni franga kibaya mo mundo. Lupitadi lutudi twasa tudi twashila peuple wetu mujima. Badi nayi ne badi kabayi nayi. Ki programme wetu tudi babikila wa couverture santé universelle. Mutudi babanga tshidimu etshi, teyayi matshi ku Tshinsansa ne numvua mushindu udi gouvernement ubanga bualu bua couverture santé universelle. Tudi tuenda tuya biteketa ne programme au bua kufikisha mpindieu kuni Congolais yonso wa tshisamba tshionso wa niveau yonso padiye usama amona mushindu wa kuya kudiondopesha tshianana. Bualu bukuabu butuenza mu programme wa 145 territoire budi bualu budi butangila malu a kujikija nzala. Mu ditunga dietu dia Kongo edi kakuena mua kuikala bantu badi bafua ne nzala to. Abu bualu tshiena musua kubumvua muetu munue mu Kongo to. Tudi ne bulaba, tudi ne bidima, tudi ne malu onso bua kuvudija madimi, kuvudija biakudia ne bimuna, kuenza bionso abi kumona mushindu wa kudisha peuple wetu. Ki programme wikala kabidi mu ma territoire onso awu. Saba. Ditunga diyi. Mpindieu ndi musua kunuambila nunku eu pa kulua muaba eu mbangambila ni nudi anu ni ntatu ya momumua ni ya bana betu ba ku Kasai Central, ni ya bana betu ba ku Kasai Oriental, ni ya bana betu ba ku Lomami. Malaba walonda wawanyi nyakatangila bana betu ba ku Sankuru, ingela menji ni nisanga na nomi na makenga mwa mwau. Makenga ni ntatu ya kupeta mai inzembwa kumomwanyi. Badi bangambila ni kudi kompani mukwabu mwabe ujwe nunu kengesha mbule elanyi. Au kompani muntu akutungunuja makenge tunungu bwa chini. Bon, nenu angata ya nulutulu panji mulo apa ndi mulo bwa kumvwa malu onso au. Nemona malu onso au ningakidila délégation mishilashila nangana ya batatu ya bamamu ya bansonga ndi muswa kumonana ni bantu bonso ya bayishi ya bamfumu betu ba kabukulu bwalu bobu kibadi balama buloba bikengela kubapesha kaba kabu kamushinga nitumonanga na nenu bonso anga tailutulu. Pindie undi muswa kupesha parole me banga banga wa meme kupesha parole ndi muswa kwanza kunupesha mubelu mubelu ki mubelu mena mena tome kunwambila bwalu bunji na bukumoyi bwa bunji butangila vita indi mujula mema ni bana betu. Badi batamba kukengesha bana betu ba bakaji. Numanya bimpe nyi bamamu mbantu ba mushinga mukola. Bamamu badi batulela. Bamamu badi batukolesha. Mwana wa bakaji badi uledibwa mu tshiota, kabiena bikengela kumuselesha pa lukasa to, abi ndi mubibenga kashidi ne tshiendelele. Mwana wa bakaji udi tshia kupeta chance imua imua ne mwana wa baluma. Pandi mujula bwalu bwa gratuité wa enseignement, tshiena mubujula tshianana to. Tshiena mujula bwalu bwa gratuité bwa anu bana ba baluma bikala baya kulonga to. Mwana wa bakaji makalasa toni mwajikija yi. Ye mutu akuyakasela ayakasela, me kingu muselesha kukukola to. Nungwa ibwalo abu bana betu. Développement wa ditunga udi bu mutu nsombelu wa mu lubanza. Lubanza badi baluludika kudi tatu ni mwena kwenu. Ki mudi développement wa ditunga. Ditunga ka batu badi baka anu kudi bantu baluma to. Ayi ki mvita itutulwangana idi batoka babikila ni la promotion wa madroit ya bantu bakaji. Mwaba utumvwangana nenu bimpe. Tudi bantu bamwa tumanya mwa kwenda lumwa. Bon, ndi kumwana ni bulundu enza bunyu mpinda kulu, ndi mutu wa ku Tuipasa tuzomba hapa. Okay. Nangu nubesha bei twanji kwamba nwakula ko walumema banyinga kuni yakumbani ndi mutu wa kunubesha bei kubanga ni bansongo songa lumibiji insonga kajibiji itekai mwaba wawa akulai mu minute mikesi amiko songa luma ibiji insonga kajibiji. Oh, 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 oh. Botikaye, botikaye. Botikaye, botikaye. Tikaye, tikaye. Bon, songa kajie. Les jeunes filles. Kakwena nsonga kajito. Tikaye, tikaye, tikaye. Tika mama leka. Tika mama leka. Oui, oui, oui. Lwa, lwa. Bon. Akula imuchikotu. Lushila bakwa. Mwakwanyewe! Mwakwanyewe! Monsieur le Président du collège non, Ata Papa, Petu Mukasai, en tant que Babinji, Kabemba tu considéré to, Mubisamba byonso bijapo. Nashi twetu, bato nena shukumichumu, Babinji kabe nini mwabo mwabe uto. Nashi kupema wetu, kabe nima mukonsidéré, waye kupeta nasha arrêté to. Merci, Monsieur le Président. Mbumba, Mbumba Arnold. Bana betu moyo wenu. Leke lai. Moyo wenu bana betu. Jitunga jiyi. Jitunga jiyi. Anta ilutul, anta ilutul. Angatayi lutulu, lekelayi kusakilangana to, ki mbimpa to. Angatayi lutulu. Tumvuangana. Kadi nuya tonyi penyi, nubasua kulua kubanda panyi? Kadi muabese nunu ubula podium. Ha? Podium ngwa mabaya, tetu babanda babunyi muabe udi upuka. Angatayi lutulu, telejayi mwanetu wa bakaji, telejayi, telejayi mwanetu. Akula ku mama. Bana betu, moyo wenu moyo kabidi. Tetu tudi ne lutatu lua tulasa tua mafulu a masanga. Tetu katuena tubuela mu tulasa tua universite nansha. Universite mmibande mushinga. Tuetu tulasa tudi tulonga katuena mushinga to, tudi ne chomage wa bungi. Bijinga tupete betu mushindu wa kulonga. Eyo. Moyo wetu au bana betu, moyo wetu au kabidi. Dimpingajila mfumu wa ditunga tuasakidila bualu bua se etshi tshidi buenzeji bua Nzambi. Tshivua mumanye ne meme nengimane kumpala kua mfumu wa ditunga munda mua dituku dia lelu, bualu mu milombu yanyi tetu mudi bena Nzambi tendelele mu mpenta wa mua Paseka bualu bukole bua ditabuja, kadi musombele mu RVA mua Passer Gilbert dia muamua dia Kanzala badi babikila ne mu Brazza. Tutu tukushiya mfumu wa ditunga mu milombo butuku ne munya, bua Nzambi wa mu diulu amutua mpanda, amupeshe bukole bua yeye kulombola ditunga edi. Tshia mushinga, ndi ngambila mfumu wa mushinga ne mfumu wa ditunga ne, wakenza tshintu tshia mushinga mukole, wakapesha Nzambi nkuasa diambedi, wambi ne, Nzambi lombola nkuasa ditunga ndiedi. Tshintu atshi ntshintu tshia mushinga mukole. Mfumu wa ditunga mushindu udi amu udi wa lupemba. Kakuena muntu udi mua kukuenzela bualu to, bualu bua se bukalenge buebe mbua kudi wa tshiendelele. Tshia mushinga, mfumu, tangila kudia kua bantu ne kunua kuetu, longolola njila, tuma societe ilue ya bungi, bantu benze mudimu, tupepeshe vie wetu apepele bienda. Dingela mfumu wa ditunga, tuasakidila. Amen. Tuasakidila, tuasakidila. Bana moi! Bana moi! Moyo. Bana moi! Akula. Meme bukumba kabongo, mwana wa chafu akabukulu, ndi musangana pawipi padiyi wakumumuna, ndi kuzubu bua samaki wanyi na sau mutombo, wenza buwa udi usupwe bikole, ndikenga bua kulonga, ndikenga bua kulonga. Bantu atu, nudi batangina penyi, toboyi mpema, bua ina tasalisa bisolo kamoka ya kimakasi. Toboyi mpema, malabala ngasikali wana beta umela, umela. Kabukuma kabongo, mwana papa kabongo yona, chikele mwana. Mama bukuma kabongo, mama wani jina jena mishika terai, jatuta nitumba kabongo, yaya yani Esther, yaya yani Mado, jasemeki wani, mana wetu jinu sakisha, mujina ja Zabib, mala shika mujina ja Yesu, na kushika jina vya nyaba fachiwe, mama Denise Umela. Bana betu moyo wetu. Eyo wa chef de l'État wetu. Betu bamamu ba mu Kasai. Ndi muimana mu dina dia bamamu ba mu Kasai. Ndi bamamu Kafinga Jeanne. Tudi tuakula bua bamamu ba mu Kasai. Bamamu ba mu Kasai twetu bamamu ba kulonga mukanda. Tudi tutangila mu midimu ya mu Kasai mu classe politique. Bamamu ba mu Kasai kabena représente to. Bamamu ba mu Kasai badi batudiscrimine. Bantu baluma badi bangata devant. Ndi kufélicite bualu du prône égalité wa bamamu ne basali. Ndi nkulomba mukalenga wa ditunga mu élection idilwa kumpala nous veiller bua ni liste électorale ya ma parti politique 11 regroupement politique 11 bamamu bikala représenté tuikale 50-50 ni batatu. Ndi nkulomba bua bamamu betu ba klase ya panshi badi badima badi benda mushinga mu ditunga dia Kasai mu Tshikapa kamuena tshisalu tshia nsongo to. Bamamu badi benda ne bintu mu mutu, bamamu badi basumbisha ku mielelu ya njila, mashinyi akeba kubatuta, makalu ababanda pambidi. Ndi nkulomba bua ne wela bamamu ba mu Kasai tshisalu, bisalu nansha bisatu, tshia mu Akela, tshia mu Kanzala ne tshia mu Dibumba. Nuumbushe lutatu lua bamamu ne binsonji ku mesu en attendant developpement utuambila kuluayi. Meyi a mvula wa mema kukuambila ngowa utuasakidila mfumu. Mwana wa bakaji eu wayi eu. Kumpala tutanji kuela première dame wetu, tutukuela moyi wa bungi mama Denise. Tutulomba kudi mfumu wa ditunga, twetu ba jeune fille ba mu Kasai katuena tutamba kulonga to, tudi bikala très humilié, katuena bikala ni valeur to. Badi bamba bua se kalasa ka muntu mukaji kakena kikala ne importance to, kadi tudi tukulomba wewe bu mudi numero 1 mutamba kuveya bia bungi pa kalasa ketu twetu bana ba bakaji, et surtout makalaka ekole ya bifulu bia masanka badi bikala batu maltraite bikole, katuena bikala ni valeur to. Tshintu tshisatu tutamba bua se tutangidila mu Kasai, tudi bikala lutatu lua mayi, nzembu, njila kayeneku to, kakuena muntu udi mua kutuakuila to. Presque ba député bonso badi bali mu parlement kabena bikala bakula bua bualu bua peuple to, badi bikala bakula bua malu abu privé. Tuasakidila wa bungi. Bon, bana betu telejai. Nya bangambila ni bidi bikengela nya kaba kampanda kandudi kabu bua mbanga mpindieu kunuakidila délégation par délégation. Bualu muabeu bena sécurité ni bena santé banga bidini kudi risque munena wa tetu kupeta njiwu muabeu. Ndi mumona bambula bana betu muabeu, bambula bana betu babakaji nanga nanga ni bakuabu babaluma bikala bapeta malaise. Donc chinji nswa kunuambila bilondeshela telejai bilondeshela bidi bana betu bafuma kuakula muabeu bua kumpala budi butangila mwanetu udi muakula bua discrimination didi koku munkatshi mwenu. Ditunga diyi nuvu nwambi nenu nkayenu diyi dimwa. Patudi twamba bualu bua diyi dimwa mumwani kakwena ditapulukangana to. Bena kampanda bakwakansanga abi bintu mema tshiena musua kubiumvua to kwetu mu Kasai. Bualu padi muluishi usua kuluisha mwena Kasai kenu utangila nyi eu mwena kampanda eu mukwakansanga to. Udi umvua nunyi eu nganyi mwena Kasai ubanga dimuluishi. Tudisuika tuenza tshintu tshimwa. Pamwa kabidi ni bana betu bonsu ba mu Kongo tudisuika nabu tuenza tshintu tshimwa. Tudi ni tshisamba tshimwepela tshisamba tshietu Nkongo wa Mungalata. Muntu kalukunu shima to. Dikenga njitukwata bonsu. Ditunga pabu badiela mu China, tetu bonsu ki babu mu China. Kakuvu babu mu China ni babu pambelu to. Bua kujula ditunga dietu dia Kongo edi bikengela tudisuika bonsu. Tulekela matandu munkatshi mwetu, tulekela ditapulukangana. Bualu buibidi budi Mwanetu wa bakaji mwakula bwalu bwa frais ya makuta akufuta bwa kalasi. Ndi mumanya bimpa ni mundi nuleja ditunga divu dibuela mu China bulelela. Bintu ebi pakala tshivu ngumvua balongi badilakana to anyi baledi. Lelu bikadi nanku bwalu malu makola. Nuvu bamona twabangi mu niveau wa primaire ni tshintu tshitu babikila gratuité. Tudi twenda tubanda ni gratuité au biteketa biteketa. Munemu kena muto. Munemu kamwena gratuité mu primaire. Nwamba bulele lanyi. Nwamanya gratuité ujimu tulasa twambula matadi. Kena muto na nshamu ya mbula matadi. Bon, nintangila bwalu abu ndimulwa bwa kutangila malonso awo angata ilutulu nitutangila malu awo. Alors mvunu leja bwane patudi bangata mapanga dikau akufila gratuité bivu bwa kwenda kuya kakesa kakesa kubanda toni tupita mu secondaire tubanda toni mu université kadi bionso abi bilondeshela mushindu utwapeta ma moyen kudi leta. Nudi bamanya ni ditunga dietu edi badi babikola be bubanji bwetu patudi tukeba partenariat ni entreprise ya kumatunga kubabenda badi balwa mwetu mune mu Kongo benza mudimu wa diumbula ni mabwa ni richesse mikwabu idi mwabau bobu banema tetu tushala nu mujike bionso abi ngakela lubila pamvu kukatanga kulwa laba bwani tena musu akabidi mwana wa Mukongo akenga to. Nwamba bishi? Ma carré. Carré minier. Menza bishi. Mbanunyenga. Babenga bwani kanu ikumbula to. Tubishipa. Ah, dailu tulu bionso abi tulonga mwa kwenza biso abi. Alors, bwalu bukwabu budi bwa njila yimumvwa ni RDC. RDC ndina ja Sinja Kongo. Kindina ja Kongo wetu to. Ya kompani. Mwenza bishi. Bakengesha bantu. Ah, bobu ki badi bafila nzembu ah? Ça va, ni nkeba mua kumonangana nyi ba balombodi ba yewe muina entreprise awo. Tumona mushindu wa kuyikilangana nabu. Nudi basua ni bapuekesha mishinga? Ok. Ni tumona mua kuenza. Angatai lutulu. Patuikala bamonangana nabu. Bon, angatayi lutulu, telejayi, telejayi muanetu. Mukalenga wa bantu udi bantu ba mukalenga udi mulu bua kutuakuila. Eh, assemblée provinciale wa mutshikapa ba locataire badi pamue ne lubu de location tumushile location compteur. Kuli tshintu tshitu tshia betu tutumba tubangu tshifutshile ku ngode yonso. Baba nufutshisha location. Ah, eh, tola kaka takabidi pendi chanso pa assembly tola kaka. Mulu buneke wa lubilo su tola kaka. Ka $5 $10. Pendi moi tufuta location compteur mubale wa $7. De kabidi eh lo compteur watu banene $700. Compteur watu compteur $700. 400. $700. 500. Ah, $700. Bua kuasa bu compteur. Ah, pale kulupango. Eh. Mai mashigila lukaba jua wakula. Kuna makamwele maito. Wakele wa milamu kamwele maito. Mutibumba mu mukamba chonka kamwele maito. Ha? Tupati ulwa kutumbushe guverneur wa muchima mubi. Pani akula bini wesi kita pani akula kupale kwepa. Wa muchima ujoto chipa. Makala yosa jama ngende yeye. Mukwate mutega bantu benu bakwigala batunyenga jama. Kala yosa jama itu mukasa wetu wetu. Jama mwenza bishi. Mutega bantu benu bakwigala batunyenga jama. Batunyenga ni michanga yetu. Bantu banunyenga jama. Ah, bantu bende yeye. To abuka tona mwa kwanza. Ah, kwa bila bulalela. Ça va, ni mwebeja, ni mwebeja nangambi. Bon. Tumvwanga nai, tumvwanga nai. Ni mwebeja gouverneur udi mwa beu, kenu ya pa mwa bato ujapa, ni tuyikila nenda angumvuija binu dinwa mbebi. Kadinu manyani mema tena muso wa bwani mwanetu wa Mukongo amona mpajito. Tukadi bakenga bijimu ni bijimu bya kumbanyi. Bibi kengela mpindi okumona mushindu wa kupepeja malu bwani bana betu bamona pabu mwa kusanga. Nituyikila ni gouverneur bikala imungu mvuija chijiko kumena mena nitwangata mapangadika. Mais nenu bonso baso anukwela ji. Bon. Bana betu chinji muso kunuambila kwa kujikija nchani 2022 utujitubangeu. 2022 utujitubangeu mwa kwenza mujimu wa kuibaka ditunga dietu ya Kongo. Nganuleji bwase tatu nganuleji tatu imvunayi ibana betu ba FCC. Batudi tujikijangana nabu tudibala kuteka gouvernement wetu wa Union Sacrée depuis le mois d'avril. Gouvernement wa longito situation pinjeu ngambiji gouvernement bwani malu akulonga ajiki pinjeu malu akubanga jibaka jitunga jetu abangi kajijitunga kato akuibaka anu gouvernement kayenda to ndwenu bons numanyani patujitubanga mujimu programme wetu wa 145 territoire mijimu ni mweneka ya bunyi mijimu ya bijima. Midimu ya ba electricien, midimu ya ba cantonnier, midimu ya ba mpuluishi, midimu ya basalayi, midimu ya kuenza mu banque, ya kuenza mu administration, bionso abi ni bikengela ni nudilongolola bua tuibaka ditunga. Tudi bumvuangana anyi? Voilà. Bana betu, meba makesa ndi musua kuya kasomba muabu udibu bandudika awu, mbanga kuwakidila mpidio delegation ku delegation. Diba adi nitumvuangana bimpa muaba eu mutoyi, epuis ndi ntshina bua ni nudi mua kupeta njiwu muaba eu. Ndi nujingila tshidimu tshipiatshipia tshilenga tshia midimu idi ibanga mu programme wetu wa 145 territoires. Tuasakidilayi bana betu. Mulopo anubenesha. Merci beaucoup. De ces belles images qui vous arrivent sur votre petit écran. Voilà le couple présidentiel qui quitte la foule. Je me demande, hein, comment il va traverser cette foule. Au moment où le président de la République est en train de quitter la place Kanzala à l'entrée de la ville de Tshikapa, mais ce n'est pas pour prendre la direction de l'aéroport. Il va plutôt aller au gouvernorat de province où il a...